Ben er niet aan, ben er weer na. Hoi, dan mijn naam. Samkvæmt barnasáttmálanum eiga börn rétt á því að búa við bestu lífsskilyrði sem hægt að veita hverju sinni. Það þýðir til dæmis að fá næringaríkan mat, anda sér hreinu lofti og fá hreint vatn að drekka. Og samkvæmt barnasáttmálanum, takk, þá eiga öll börn rétt á því að fara í skóla. Loftslagsbreytingar hafa nú þegar mikil áhrif á líf barna allan heim og á réttindi þeirra, alveg svo þið getið ímyndað ykkur. Þær hafa alveg sérstaklega mikil áhrif á börn sem búa við fátækt því það kostar mikið að kaupa mat þegar uppskeran brestur vegna þurrka eða flóða og að undirbúa heimilin fyrir mikla storma. Í Bangladesh hafa loftslagsbreytingar haft mikil áhrif á líf barna. Bangladesh land í Suður Asíu og sumir segja að það sé eitt viðkvæmasta land í heimi fyrir loftslagsbreytingum. Þar eru flóð og miklar rigningar sem hafa svakaleg áhrif á líf alls fólksins sem býr þar. Í dag eru flóðin í Bangladesh orðin fleiri og stærri og þar sem landið eitt að fátakasta í heiminum fólkið sem býr þar mjög viðkvæmt fyrir náttúruhamförum. 15.000 kílómetra í burtu frá Bangladesh á eyjunni Haiti hafa loftslagsbreytingar líka mikil áhrif. Þar hafa miklar rigningar og fellibylir eyðilagt heimili og skóla barna. Þar verður vatnið líka mengað í miklum flóðum. Ef það ekki til hreint vatn til að drekka, þá eiga börn á hættu á að smitast af hættulegum sjúkdómum og verða mjög veik. Á Haiti býr Angeline sem 8 ára, en árið 2016 skemmdust eða eyðilögðust fleiri en 1000 skólar þegar fellibylurinn Matthew fór þar yfir. Fellibylurinn Matthew eyðilagði landið okkar. Hann eyðilagði heimilin og hann eyðilagði skólan okkar. Þakið á skólanum fauk af. Þau settu plastdúk á þakið svo við getum farið í skólan. En vindurinn reif hann af og það rigndi á skólaborðin og við urðum rennblaut. Þess vegna gat ég ekki farið aftur í skólan. Fellibylurinn eyðilagði líka allt sem foreldrar mínir seldu til þess að geta keypt skóladót handa mér. Svo fengum við sendt hjálpargögn. En það voru engir vegir, svo að þau voru lengi að berast. Vegurinn á húsinu mínu fullur af grjóti og það bara hægt að komast þangað fótgangandi. Hlutirnir ekki orðnir alveg eins og þeir voru, en litli skólan okkar komin í lag, svo núna getum við mætt. Það búið að endurgera hann. Það ný skólaborð, allt hefur verið lagað og það þak. Í öðrum löndum skemma miklir þurrkar uppskeru fólks og vatnsbrunnarnir þorna upp. Þá ekki til nægur matur að borða og börnin fá ekki vatn að drekka. Þau þurfa ofta að labba í marga klukkutíma til að ná í vatn fyrir fjölskyldu sína og geta þá ekki farið í skóla. Í Eþíópíu hafa loftslagsbreytingar gífurleg áhrif á líf þeirra barna sem nú þegar berskjölduð vegna til dæmis fátæktar. Þurrkarnir í ár voru yfirþyrmandi. Þeir voru alltof miklir. Við gengum tímunum saman og reyndum að finna vatn í bollum. Svo bárum við það tilbaka í plastbrúsum. Það sem veldur því að þú rífst við fjölskylduna að þú ert beðin að sækja vatn. Þau segja þér að það sé ekki til matur, engin pennar og engar skólabækur. Við erum ekki típuna sem að hætta í skóla, en vegna þurrkanna neytumst við til þess. Ég get ekki lært á kvöldin því ég of uppgefin. Þannig að við býðum eftir breytingum og vonum. Eins og þið sjáið, þá hafa loftslagsbreytingar áhrif á líf barna víða. Þó að barnasáttmálin tryggja öllum börnum rétt á mat, hreinu vatni og að fara í skóla, þá stefna loftslagsbreytingarnar öllu í hættu. Íbúarnir í þessum löndum gera það sem þeir geta til að hugsa vel náttúruna, þrátt fyrir að þar séu margir fátækir og búi við stöðugar náttúruhamfarir.
En það er það sem við verðum öll að gera. Við verðum að gera okkar besta og ekki gefast upp og halda áfram. Því réttindi barna eru í húfi. Loftslagsbreytingar hafa áhrif á réttindi barna og öll þurfum við að finna leiðir til að hugsa betur umhverfið. Fyrir börnin, fyrir náttúruna og fyrir framtíðina. Sem betur fer margt hægt að gera til þess að leggja sitt af mörkum.